Aujourd'hui, petite session avec Max du côté de Dunkerque ou de Gravelines. On a eu de la pluie ce matin, j'espère qu'il va faire beau là-bas. Normalement, il y a du 22, 23 nœuds, rafale à 30, donc ce sera sûrement 10, peut-être 7 si vraiment ça se lève. J'attends qu'il arrive. On se retrouve sur la route. Allez, tchuss! Combi c'est chouchou, ça fait toujours plaisir.